Hello tout le monde. Bon, je suis malade donc cette intro va être fast, mais j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo où je vais décorer les maisons de mes habitants. Je les ai pas tous faits parce que je vais vous montrer par rapport à la map et surtout aux habitants qu'on a. Du coup donc aujourd'hui on a fait Léa, Abraham et Margot. Rena a été déjà faite, on l'a faite en live, et Maggie a été déjà faite aussi, on l'a faite également en live. Prochainement je vais faire Marty et Chef. Le problème c'est que Irène, Miglou et Cornio, je vais les faire partir. Donc tant que j'ai pas en fait mes nouveaux habitants, je ne peux pas décorer leur maison. Donc la vidéo attendra un petit peu le temps que j'ai tous mes habitants que je souhaite. Mais aujourd'hui on s'occupe de la maison du coup de Léa et de Abraham et de Margot. Donc je vous laisse avec la suite. Des bisous.